Ningo chaka kegima omwanchu moligerere nigongo chakera county ya Kisii asengo komanyibuna emerobere yogo chigotiania aba MCA ase county yo nigo yabereke goikerana bene ase omonogeri we county yogo se omoclerk we county assembly James Nyaoga anyara ko baga kwene kibuna litkoria ankyo nigo aba MCA barachigotia nigo nabo komochogera omonogeri we ebunge we county yo korende abo barachigoikerana ase omoyego yo no Governor we county ya Kisii Paul Simbarati na boigo omo senator na boigo omo women rep abara chikuligereria naki omo yegoyo arachigokorekana bene omurikito natalira chinsemecho na gutwariganiria orobotero asenchera yobwagare emerobelio yomoyega bogotenigwa kwa ba MCA ime county ya Kisii ritkoria Alamisi nigo oikeranire bene gukwana no moclerk be county ya Kisii nigo aerera aliara chigokorekana ase omoyegoyo ase aba MCA emerongo etano nebere noyo mobaratianigwe ega emerobelio togente gokorane yo gochoro mu speaker mambia amane yo gotiane aba MCA bali bachorwa na bali nominated emerobelio yaere ego mambia ogotiani woko chaka chinsa isato cha mambia aba MCA bonse pia bale 71 alafu ntobate nominated bale 26 na ntobate elected bale 45 aba MCA na baba cha korobo choli umambi na nabuto cha gotiani gaiga na bali bakoboli obo speaker bali 13 abana na bagocha wakero chikura oyo kubuoyo monero gocha kubomo speaker agendererie ebikao bya county assembly semya ketane gocha ego emerobelio ya mambe nere itobwata boigo nigo aerera bali bancheiro goikerana ase omoyegoyo gati yabo omugavana okabere bya county ya Kisii Paul Simbarati omasenator Richard Momoimana boigo omo women rep Doris Aburi elio kweneki ogotiani goko asaba MCA wa 171 mbanche gocha nabageni batatu mano abantu family members naende ntwegene tengo mugavana ito Paul Simbarati nere na wakaraiga no moseneta Richard Momoimonyonka amo nadonya woman representative iga otra joto twara bagani abanga mambia ntuntu yaliganete ko twara bagani abonse gaiga boigo obochori bomonogeri bwe county ya Kisii nigo borakorekane ase abarwaneri bale 13 aba bakobwatia ambarabo bagocha wakero chikora cyo speaker mambia Charles Ndege Mugaka Christopher Siambe Amisi David Oiro Abuya Dr. Chwea Laban Matoke, Dr. Philip Machuki Nyanumba, Elizafano Angima, Eric Janganya, Gideon Nyambati, Chafet Oginga Nyakundi, Joshua Mangabo Mamanyi, Julie Nyanchamanya Mao, Nyabuto Kevin Mamboleo, Thomas Kerongo Maatwa. Sibali mutanyale goikaga gamambe na bomoko mokole TV chene Ndizi TV marolewa muno moyego yo ogocha kogendera ligumambia Frida Kerubo, Ndizi TV.